ལགས་སོ། ཨ་ནི་འདི་མཁན་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱབས་རྗེ་མཁན་རིན་པོ་ཆེ། འདི། And མཛད་རིམ་ལྔ་པ་འདི་པཱ་ལིའི་ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་པ་དང་ལེགས་སྦྱར་ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་པའི་དགེ་འདུན་པ་སོ་སོས་ཨ་ནི་སྐར་མ་ 2 ཀྱི་རིང་ལ་ཡ་ཞལ་འདོན་གསུང་ཡ་འདི་རེད་ཤག། Fifth schedule, we would like to request bhikkhus from both tradition to do the prayers for 2 minutes long prayers. ཞལ་འདོན་གསུང་ཡ་འདི་སྐར་མ་ 2 2 ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་པ། Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ pāṇabhūtakhetaṃ lokassāti. ལེགས་སྦྱར་ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་པ་ནང་ལོགས་ནས་ཞལ་འདོན་གསུང་ཡ་དེ་དམིགས་བསལ་དབུ་མཛད་གོ་སྒྲིག་ཡོད་ཡིན་ན།